Tervitus siis kõikidele vaatajatele ja just siis horrorihimulistele, kuna täna olen siis ette võtmas ühe uue horrormängu ja selleks on siis Phantasmal, mida üks väikene uus Meremaa indie studio hetkel siis tegemas on. Mänguna tegelikult said nagu rahastatud Kickstarteri abil juba aastaid tagasi või siis oli eelmine aasta äkki. Ja mingi eelmise aasta lõpus just PewDiePie tegi väikese video sellest, aga nüüd just paar päeva tagasi ilmustada ka reaalselt kõigile kättesaadavaks Steami kaudu. Tegu on siis Early Access mänguga, ehk siis maksate praegu mingi 15 euri midagi ja saate siis mängu kohe kätte, aga see on mingi 15% on umbes äkki mängustes valmis või. Ja üks huvitav asi, nagu, mis selle mängu nagu huvitavaks tegi ja just nagu miks nagu tahan just teieni seda mängu tuua on, et kõik osad või terve see level nagu, mis on nagu üles ehitatud, kus sa saad ringi joosta, genereeritakse automaatselt sulle nagu ja iga kord erinevalt. Ehk siis üsna huvitav ja peaks olema kui üsna hirmus. Mängid sa karakteri nimega John Hope, kes on siis Vietnami sõjast tagasi saadetud, kuna nägi seal mingisuguseid kohutavaid sündmusi, napalmiga lasti mingi süütud inimesed üle ja ta ei saa seda visiooni nagu peast välja ja saati siis selle stressi järgselt ilmselt koju ja nüüd üritab siis oma elu nagu tagasi korda saada ja võtab see ilmselt tal natukene aega, naine lapsed jätsid mahada ja nüüd siis otsib sukkest väikest töökohta omale ja leidis selle siis turvatöötaja näol kuskil ülikoolis, et hoiab siis õhtuti silma peal territooriumil. Aga ühel õhtul läheb midagi natuke teistmoodi. Nii siis, see on ikka, pikkjud, sitjud, vaatame milline mäng on. No nii, olen siis jõudnud siia Phantasmali City of Darknessi peamenüüsse, kus siin väga palju just valida ei saa, et tundub, et tegu on siukse Unity mängumootoril üles ehitatud mänguga. Ja mis on ikka, paneme siin start ja vaatame siis milline mäng on reaalselt. Videote põhjal nagu ütleks, et nagu ei ole nii hirmus, aga natukene olen mänginud seda ja ausalt kui ise mängida seda on palju hirmsam. Niimoodi kõrvaklapid peas õhtul hilja vähese valgusega, suure ekraaniga, tõsna mõnus. Aga jah, vaatame siis kohe siin, et milline see mäng siis on reaalselt ja kas seda, ma ei tea, tasub siis osta või mitte, nagu esma muljate põhjal siin. Võite siin pausida video, et kõik läbi lugeda ilustega. Ja et siis osad kõik on nagu randomly generated, et täiesti erinevad iga kord, kui sa nagu mängu alustad. Midagi nagu No Man's Sky äkki siis või. Aga noh, pole ilmselt lõpmatus on ju neid. Ja nii kaua kui ma seda mängin tulen, et no nagu ei ole nagu võibolla nii palju erinevaid asju siin. Koletisi on ka hetkel ainult mingi käpu täis erinevaid. Nii et, no ma ei tea. Lähme vaatame, mis siin saab. Kükitades siis võiks nagu liikuda. Nii, ja ülevalt paremalt siis näeme siukest tablood, et kus näeme palju meil fleere on, palju meil võtmeid, ma ei tea siia maani, mida võtmetega teha saab, siis padruneid ja no, revolverite ma väga kasutada ei tahaks, sest see hästi palju lärmi. Nii, the fuck, okei, mida ma tegema peas, et see on kohe mingi 5 tükki teid elukaid. Kas nad kuulevad ka mind või ei kuule või? Ai, oota, siit saab alla minna ju. Oota, siit peab alla saama. Ei saa. Well, I'm doomed. Nii, oota. Nad lähevad minema või? Nad võiksid küll minema minna. Meie oleme siit igades. Vaikselt nii, et keegi ei näe meid. Oi, keegi on juba siin. Ja vastaste tehisintellekt on veel natukene sukkene bugine. Kõnnivad vastu sõine. Nii. Okei. Okay. Alright, tuli põlema pandud.
tulest nad ei tohiks saada nagu mööda minna. Vaata, kas siin saab midagi teha üldse või? Nool näitab küll, et tule siia, aga juba on seda enne. Me peame ilmselt sügavamale põrgusse minema, et edasi saada. Vaata, me läheme siia hetkel. Kaatame, et muidugi on siin keegi ees. Ja ausalt sa ei taha nagu siin mängus väga nagu lärmi teha, nii et isegi kui sa neid surnuks üritab peksta, et see teeb lärmi ja kutsub teised ka kallale veel sulle, et parem ürita iga hinna eest nagu eemal hoiduda neist. Vähegi siia ka, vist jõudsime. Aga praegu läheb päris hästi juba. Selle tagat läksid uksid kinni. Ma eeldan, et kui uksed kinni lähevad, et siis me oleme jõudnud nagu mõnevõrra kaugemale. Palun, tuli! Yes, see peaks nagu päästma meid enam vähem natukeseks. Oota. See on tupik, jah. Jep, see on tupik. Et uksed läksid minust enam kinni. Mine tagasi nüüd. Ma lähen siit. Lähme siit. Saab siit. Kõik! No, kurad! Kus keegi kuulis veel seda või? Ma loodan, et keegi kuulnud seda rohkem. Nii. Kus ma elu siin näen? Siin on flare. Okei, ma eeldan, et siit alla, eks ole? Jep. Vabandan väga, et kui ma siin ei jookse. Okei. Kord! Ei! Ma olen nüüd! Ka kontrolliga tõusis püsti. Okei, nüüd ma kõikin. Palun, mitte... see on ju! See on lõpp! Jolo! Yes! Nägemist! Nii! Esimene level tehtud siis. I thought there was awful sounds. Okei! What the fuck is that?! Mine ära olis! Mida kuradid? Mis kuradi silmad need on? Okei. Sorry kutsid, aga nüüd ma sulen. Vale pool, teen end. Fuck you, motherfucker! No! Ma ei taha! I'm too young to die! Ennegi tore asi on see, et alati kui surma saad, siis alustad esimesest toast miski põlest. Okei, selline oli minu esimene vaade siis sellisele mängul nagu Fantasmagal või... Jah, Fantasmal. Ma ei tea. On jah hirmus, kuid ma ei tea, kas 15 euro eest hirmus. What the hell, keegi käib siin... Vaadake, isegi siin menüüs on mingi kahtlane teema. Et üsna toores on see mäng veel, tundub vähemalt niimoodi, et... mingisuguse ehmatuse saate kindlasti kätte siit, aga... midagi pikemaks ma küll siin ei ennusta kahjuks selle mängu puhul. Aga, jah, sõukene oli minu lühikene vaade. Nii et ma ei tea, eks kommenteerige, mis te arvasite sest mängust ja... kas olete äkki ise ka proovinud seda, aga no ma ei tea. Hetkel mängu osta ei soovitaks, aga silma tasub peale hoida sellel mängul, et jälgige, mis sellest veel saama hakkab siin. Aga jah, teha on siin ilmselt veel nii mõndagi ja vastaste tehisintellekt on lihtsalt kuidagi väga kummaline hetkel, künnivad vastu seina pidevalt. Aga jah, siuken on Fantasmal siis. Okei, mis on ikka, näeme peast taas. Nägemist!